إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех хаа, ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Даима вай хьехам бечу заман чохь дукхахьолехь вай далош аят ду хӀара. Хьехам стенна оьшуш бу? Хьехам ца хууш дерг хаа, хууш дерг карладалийта, вай гӀопал хиллехь самадовлийта, шайтӀе ка ца далийта, вай дикачу хӀуманна тӀехь дӀадовла, и дика хӀуманна тӀехь некъ бан вай карладалийта, вай вовшийн деш хилла долу весет ду иза. Цундела уггар хьалха хьехам бечо шена тӀера дӀа весет до дечу заман чохь. Бакъ ду, оцу хьехамех пайда оьцуш верг Дала аятехь ша билгалдина-кх, ийман долуш болчу наха пайда оьцу аьлла. ХӀунда аьлча стагигахьа ийман ца хилча, Делахь, суна дезаш ду-кх хӀара, суна пайденна ду-кх хӀара, хӀара со санначунна дуьйцуш ду-кх, бохуша, оцу хӀуманеха хьесап дан хууш стага ца хилча, ахьа мел хаза хьехамаш барх, ахьа мел дукха хьехамаш барх тӀехула дӀахур бу. Маца цхьана Ӏелам стаг хестош, хаза хьехам бо, дика хьехам бо, Дела реза хуьлда хьуна, Дала диканца бекхам бойла хьо бохуша, оцу Ӏелам стаг хестош шенахьа, оцу Ӏелам стага дуьхьал далийна нахана хӀара аят. Ша беш болу хьехамех пайда хир болуш бацара, шуьгахь ийман дацахьара. Ша беш болу хьехам тӀехула дӀагӀур болуш бара, цунах пайда хир бацара. Хьехамех пайда маца хуьлу? ХӀара аят далийна: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех пайда оьцу ийман долуш болчу наха аьлча. ХӀара шу ийман хилар бахьана долуша, ша дуьйцуш дерг цунах цхьа бахьана хуьлий дӀадоьдуш ду аьлла, вукхара хӀара хастош, хьехам бар бахьана долуш. ХӀокхо баккъала долуш дерг Къуръан аят царний билгалдина, нехан ийман хилча, баккъала цунах цхьа лар хуьлу. Цундела вай декъала хила лууш хӀораммо ву. Вай массо а тахана шен гӀуллакх Ӏададитан Дала тӀедиллина парз ду-кх хӀара аьлла, хӀара парз долу дела хьадаьхкина а ду вай. Декъала хила лууш волу стаг хӀора денна ша самаваьлла ши бӀаьрг дӀа ма биллина, ши бӀаьрг дӀа ма биллина. Ша буьйсанна ши бӀаьрг дӀачӀогӀучу хенахь, даимна и Делан къинхетам шех хир бацара теша? ШайтӀа ша эшочарах хир вацара теша? Ша ялсамане воьдучарах хир вацара теша? Жоьжахати боьдучарах ма хилахьара ша. Шегара цхьа ледарло яьлла, шайтӀе кадаьлла, ша вон хӀума дина заман чохь валар тӀе ма дахахьара шена бохуша, даима нийса хӀуманна тӀехь дӀаваха гӀерташ, къахьоьгуш некъ беш хила везаш ву ийман долуш волу стаг. ХӀунда аьлча вайн цхьаьллиг цхьана дена ца хаьа, ваьш меца лийр ду ца хаьа, мичахь лийр ду ца хаьа. كل نفس ذائقة الموت. Чохь са мел долуш долу хӀума валар Ӏовша дезаш ду. Массарна а хаьа вайн ваьш лийр дуй. Тахана цхьаберш бала там бу, буьйсанна цхьаберш бала там бу, кхана кхиберш бала там бу. Хийла цомгуш волу стаг меттахь цомгуш волуш волуш хийла тӀехьежаш берш а лалай дӀабухку вай. Вайна массара а къобалдеш тӀедитина ду и валар, къайлаха хилар, миччахь хенахь тӀедогӀур долуш хилар. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Цхьаьллиг цхьана дегӀана шех кхана хӀун кхуьур ду ма ца хаьа, цхьаьллиг цхьана дегӀана ша мичахь я маца лийр ву ма ца хаьа. Къайлаха ду и дерриге. Великх, Ӏожалла тӀекхечикх, ахь динниг ду-кх хьуна. Ахь кечйина йолу кечалла, хьо воьдучу заман чохь, ахь хьайн новкъа яккха кечйина йолу кечалла ю-кх хьуна. Цунах терра, нагахь санна хьо леррина лелаш хиллехь, къинхетам Делан шорта хир бу хьуна. Хьо нахана дуьнен чохь къинхетам беш хиллехь, Делан къинхетам кхин шорта хир бу хьуна. Хьо нахана гечдеш хиллехь, Делан къинхетам хир бу хьох. Ламастий, мархиций, Ӏибадатцаний ларвала гӀерташ къахьоьгуш хьо хиллехь, Делан къинхетам хир бу хьох. Къахьоьгур ду-кх массо а хӀуманна тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа доцца хьадис далийна, шена чохь хаза нехан санна чӀогӀа доккха маьӀна долуша, и кхуьий гӀовш тоьхча, дахарехь даима Делах кхоьруш волу стагигахьа лардан дезаш ду, лело дезаш хила долуш ду. ХӀун хьадис ду иза? Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن». «اتق الله حيثما كنت». Хьо миччахь валахь, хьо муьлххачу хьолехь валахь, даимна Делах кхоьруш хилалахь боху. Доцца дош ду иза. Миччахь валахь, муьлххачу хьолехь валахь. Хьуна, хьо мичча метте кхаьччера аьлла, Делах кхерар тӀаьхьара долуш дац, тӀера дӀадолуш дац. Хьо маьждиге кхаьчча Делах кхоьруш хуьлуш, баккхийчарна юкъе кхаьчча Делах кхоьруш хуьлуш, хьо до море тӀе вахча Делах ца кхоьруш хуьлуш, хьо санаторий вахча хьайна луъучу кепара хуьлуш, хьо Москва вахча, кхечахьа вахча хьайна луъучу кепара хуьлуш дац. Стага, ийман долуш волу стага, вай массо а цхьатерра хила гӀерташ къахьоьга дезаш ву вай. Цхьатерра хила гӀерташ. Ӏусман, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шиъ йоӀ йоьгӀна Зиннурайн аьлла ва цӀе йоккхуш хила волуш волу, кхоалгӀа халиф хила волуш волу. Оцу Ӏусмана хьакъехь хӀумаш дагардеш заман чохьа, оццул чӀогӀа Дала маликашна эхь хета цунах аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏусман чу вогӀучу хенахь хьала а гӀоттий, дуьхьал воьдуш хилла. Абу Бакр, Ӏумар чу веанчу хенахь шен нис ца йина хила йолуш йолу, шен наст гуш хила йолуш йолу оба пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏусман гучуваьллачу хенахь дӀанисъеш хилла. Ай, хӀора сахьаби шен-шен барамашкахьа хӀумаш хилла церан, и Ӏусмана гӀиллакх царна инзара чӀогӀа совваьлла вуьйцуш, вагарвеш ву цуьнан. Оццуьнан и хӀумаш дуьйцучу заман чохь Ӏеламнаха боху, Ӏусмане Делах кхерара нахана юкъахь волуш санна вара иза ша чохь волчу хенахь. Шен дегӀах эхь хеташ вара иза. Оццул чӀогӀа эхь бехке долуш хилла иза аьлла. И Делах кхерара шен чохь волчу хенахь, муьлххачу хьолехь волчу хенахь, даимна хилийта хьажа везаш ву иза. Хьо оьгӀазваханчу хенахь, делахь цо соьга и элира аьлла, хьан луъург дӀаала йиш йолуш вац хьо. Делахь цо и дира аьлла, хьан луъург дӀа цуьнга лело йиш йолуш вац хьо. Хьан юкъаметтиг, хьан массо а хӀума Делах кхоьруш хила дезаш ду даимна муьлххачу хьолехь. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане езаш хила болуш болчу нахе: «اتق الله حيثما كنت». Даимна муьлххачу хьолехь, муьлххачу меттехь Делах кхоьруш хилалахь. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Дуьнен чохь вайгахьа массаьргахь долу хьала АллахӀ Далла гӀоле хаьа. Дала кхоьллина ду вай. Дала ледарло йолуш кхоьллина ду вай. Дала тоба де боху вайга. Вайгара ледарлонашна дохко довла боху вайга. ХӀокху хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайгара яьлла хила йолуш йолу ледарлонашна вон Ӏамална тӀаьхьа дика Ӏамал еш хилалаш боху, ахь вон Ӏамална тӀаьхьа дика Ӏамал йича, оцу дика Ӏамало хьалха яьлла вон Ӏамал дӀайойу хьуна боху. Ай, вайгахь массаьргахь хила-хила дезаш долуш долу гӀиллакх ду иза, дика Ӏамалций шорто ян гӀерташ, вайгара ледарло лаахь а ца лаахь а вайгара йийр йолуш ю. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل بني آدم خطاء». Адам тӀаьхье, вай ду-кх и дерриге, ледарло йолуш Дала кхоьллина ду. Массаьрга йолу ледарло Дала ларвийна воцуш верг. Пайхамар ву ларвийнарг. И ларвийна воцучуьнгара массаьргара йолу. МаӀсум цхьа пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. И ледарло йолий хаа а хаийтина, и ледарло йолу шуна аьлла, тӀаккха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ледарло йолуш болчарех гӀоле берш муьлш бу аьлла. «التوابون». Дохко болуш берш бу аьлла. Ледарло шегара яьлча, оцу ледарлона тӀехь некъ бан безаш бац. Хьовсал, вай я бусалба нах ду. Вай я Дала парз дина тӀедиллина пхи парз ламаз ду вай. Вай я уггар дукха барам а вайгара цхьа ледарло яьлчий, вайна низам, правила. Цхьа ламаз даьлча, важа ламаз тӀедогӀучу хенахь, вай ламазна дӀа муха хӀуттуш ду? АстагӀфируллахӀ. Далла хьалха хӀуттуш ву хьо, ламаз оьцуш ду хьо, хазниг духар духуш ду хьо, хьо мила вуй хууш, хьо лай вуй хууш, хьо Деле хьашто йолуш вуй хууш, оцу АллахӀ Деле сужуде воьдуш ву хьо, цуьнга доьхуш ву хьо. ХӀун доьхуш ву хьо цуьнга? Хьайн бисмалле ахь ойла йичи, хьайн бисмалле ахь ойла йичи, кхин гена гӀур вац стаг. ТӀаккха стага ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа нахаца гамо лелош, стаг муха лелар ву, иза ламаз бала а болуш, ламаз деш хила волуш ву стаг. Лелийла а дац иза. ХӀунда аьлча и оьгӀазвахар массо а хӀума дӀадоккхуш, тедеш хила дезаш ду и ламаз. «Аллаху акбар» аьлла, хьо ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ» аьлла, ахь салам делча, и Делан къинхетам хьуна тӀеӀенна хила безаш бу. Делан къинхетам хьуна тӀеӀаьллехь, тӀаккха хьо хьайн оьгӀазвахарх паргӀатвала везаш ву. Хьо догахь ахь нагахь санна цхьа харцо йинехь, и харцо йиниг ахь дӀаяккха езаш ю, ли къинтӀера ваккха везаш ву, ли хьо цунна тӀе ваха везаш ву. Цундела даимна хӀора денахь тоба. Вай маттахь ала атта а долуш, ала марзде долу: «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора денахь лахара барамах 70-за, 70 раз до ша аьлла тоба. 70 аьлла а ду, 100-за аьлла а ду, шиъ хьадис ду. Лахара барам. Маттахь олуш дуй «астагӀфируллахӀ»? Дац. «АстагӀфируллахӀ» дош олу заман чохьа стага: «Я АллахӀ, везан Дела, со хьан лай ву, хьо сан эла ву, соьгара гӀопал хила ледарло яьлла, ахьа ма де бохург дина аса, хӀинца со дохко а ваьлла, аса гечдар доьху хьоьга, я АллахӀ, везан Дела, гечдехьа суна. Ахьа геч ца дахь, и ледарло ханна леш къематдийнахь Ӏазап хьакхалур долуш ду-кх соьх. И Ӏазап сайх хьакхадала ца лаар-кх суна, я АллахӀ, везан Дела. КъинтӀера валахь суна», бохург ду иза. АстагӀфируллахӀ. Доккха маьӀна ду иза хаза нехан санна. И цундела и олучу хенахь пӀелг тӀехь «астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ» бохуш дӀадоьлхуш доцуш, и олучу хенахь цуьнан ойла а еш, ша хӀун олу а хууш, ша хӀун доьху а хууш, ша мила ву а хууш, ша хьашто йолуш вуй а хууш, иза АллахӀ Дала шех къинхетаме баре сатуьйсуш волуша ала дезаш ду иза. ТӀаккха цунах цхьа гӀедакх хир ду цунах Дала мукъалахь. Оцу АллахӀ Дала хӀора денахь дукха а бохуш, астагӀфируллахӀ а бохуш, и астагӀфируллахӀ баьхча, оцу АллахӀ Дала доӀина жоп лучарех, сих-сиха дохко а долуш Деле тоба дечарах дойла вай, тоба дича Дела Дала и тоба къобалдечарах дойла вай. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехьа: «Хьайга цхьа ледарло яьлча, тӀаьххье диканиг деш хилахь, хьалхарниг дӀадойуш хила долуш долу», аьлла. ХӀунда аьлча иза дикачу Ӏамал-Ӏибадат тӀехь некъ беш хир вац, диканиг лууш хила волуш волу стаг бен, Делах кхоьруш хила волуш волу стаг бен. КхоалгӀа декъа аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва халикъин нас би хулукъин хьасан». Нахаца царна йолуш йолу юкъаметтиг а чӀогӀа лераме, хаза гӀиллакхехь хилалахь аьлла. Делах кхерар миччахь валахь, муьлхачу хьолехь валахь, яьлла ледарлонна тӀаьххье дика Ӏамал-Ӏибадат царна шорто ян гӀертар, нахаца царна хазачу гӀиллакхехь хилар аьлла. Вай даима хьехам бечунех далаш ду, мела дукха стаг Ӏамал-Ӏибадат деш валахь, мела чӀогӀа и Къуръан чу доьшуш валахь, мела чӀогӀа сагӀина и хӀума луш валахь, мела чӀогӀа маьждиг чуьра ара ца волуш Ӏибадат деш валахь, нагахь санна нахаца царна цуьнан юкъаметтиг дика яцахьа, оцу стеган гӀуллакхаш ледара хила тарлуш ду. ХӀунда аьлча хьо сужуде воьду заман чохь, хьо АллахӀ Деле доьхучу заман чохь хьо мила ву хууш ахь доьхуш хилча, Далла вайгара уггар ца езарг куралла ю. Стаг вовшийн къинтӀера ца валар, стаг вовшийн геч ца дар, стаг вовшийн хьаха лелаяр дукха бахьалехь куралла бахьана долуш ду. Куралла бахьана долуш ду. И куралла ахь охьа а таӀийна, нагахь санна ахь стагана хьалха хьо, хьуна эхь ца хеташ, хьо цунна тӀе а вахана ахь цуьнга дехар дахьа, оцу АллахӀ Дала шен къинхетам тӀе бахьалош бу хьуна. Лераме лелла хила болуш болу нах даимна вай баккхийчара хийла далош, сагӀанера арабовлу заман чохь вовшийн маша нис ца гӀерташ охьатеӀаш, вовшийн куртка хьаэцна тӀе юха дӀакховдош, вовшийн гӀиллакх лелош ду, гӀиллакхаш хаза дара церан олуш, вайна хаза ма хеза Ӏаллара баккхийчеран. Вайгахь хила дезаш ду иша. Вай хӀора стага салам хьалха дӀадала гӀерташ хила везаш ву, вай хӀора стага лулакулахь араваьлча хьалхе вовшийн тӀе шагъяккха гӀерташ хила везаш ву, вай хӀора стага вовшийн гӀиллакх лелар тӀе хьалхавала гӀерташ хила везаш ву. ЦӀеллига цӀа вайна хета дезаш дац, ас дӀа ма леладо и гӀиллакх, цо схьа хӀунда ца леладо иза аьлла хета дезаш дац. Цо схьа леладахь лелор ду-кх ас гӀиллакх бохуш верг и гӀиллакх доцург ву. Шегахь гӀиллакх дерг хьа ца лелийча дӀалелор дерг ву. ХӀунда аьлча Делан дуьхьа ма ду иза. И Делан дуьхьа ду. Нагахь санна соьца хьа леладахь дӀалелор ду бохуш дерг жӀаьлин гӀиллакх ду. ЖӀаьла ду шеца дика хуьлуш дерг. Шеца дика хуьлуш дерг жӀаьла ду. Вай ийман долуш нах ду, цундела вай Делан дуьхьа. Ахь дӀалелийча гӀиллакх, нагахь санна оцу стагигахь ийман хила, цо дуьхьал гӀиллакх лелор ду хьуна, цо и ца леладахь, хьуна цуьнца гӀиллакх леладар бахьана долуш ял луш верг мила ву? АллахӀ Дела ву. Вайх цхьаьллига цхьамма, цхьаьллига цхьана дена я гӀо деш дац, я сагӀина ахча луш дац, я белхе воьдуш вац вай, я делалуш дац вай, я салам луш дац вай, АллахӀ Дала вайна мах луш бен. Бесплатно цхьаьллиг цхьа хӀума дац. Вай мел деш долчу дикан дуьхьал АллахӀ Дала вайна ял луш ю-кх. ТӀаккха кураллин агӀо ю вайгахь? Цхьаьнгге дегахь яц вайгахь иза. Оцу АллахӀ Дала муьлххачу хьолехь даимна шех кхоьручарех дойла вай. Оцу Дала даима вайгара ледарло а хилла вайгара, цхьа вон Ӏамал вайгара ялахь, тӀехь даима сиха дика Ӏамал-Ӏибадат дечарех дойла вай. Оцу Дала вовшийн хаза гӀиллакхаш лела а деш, иза хаза гӀиллакхаш тӀехь некъ бечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.